Airson dùbhlan an t-seachdain seo, tha feum agad a bhith cumhachdail. Tha thu a' cleachdadh sgil sam bith a tha thu ag iarraidh, agus a' feuchainn ri bualadh am botal uisge sìos. Airson an dèanamh seo nas cruaidhe, tha thu a' cleachdadh sgil a tha gu math doirbh, mar seo. Ach, airson an dèanamh seo nas fhasa, gluais nas fhaisge gun bhotal uisge agus cleachd an sgil agad. Leis an dùbhlan seo, tha dìreach aon puing againn. Tha tòrr diofar sgilean a-mach an sin a faod tu a chleachdadh. Bi cluicheadair cruthachail. Sin agad e ma-thà, an còigeamh dùbhlan againn. Cuimhnich, cùm sàbhailte, gabh deoch uisge agus bi cruthachail. A-nis, 's e àm airson geama. Airson geama an t-seachdain-sa, tha an t-àm ann airson Seòbóid. Tha thusa agus am pàrtnair agad a' taghadh sgil diofraichte airson gach duine, agus a' feuchainn ri bualadh am botal uisge. Nuair a tha an dithis agaibh ga bhualadh, tha cuideigin eile a' taghadh cò tha air bhuannachadh. An t-seachdain seo, tha sibhse a' taghadh. Calum no Ewan. Tha poll a' dol suas air-loidhne. Dèan cinnteach gu bheil sibh a' bhòtadh airson an sgil as fheàrr leibh. Sin e, airson seachdain eile le FC Sonas. Dèan cinnteach gu bheil sibh a' bhòtadh air-loidhne airson Calum no Ewan. A-nis, 's e an cothrom agaibhse a th' ann. Chì sinn sibh an ath-sheachdain.